Ale, ale. Muntu kan? Iya. Cuing pet. Pang seger ja unyu. Nggih, suksma, semeton titiang sareng sami ring Buahan luar biasa. Calonarang paling spektakuler dari lantai 3 mabalih tu. Maka niki titiang suksma, ki mula tanahé miring apa kéngkén, nyeruyung, nyeruyung bener. Nggih, di utara nggih suksma, becik beringsir, pepayasan top. Oh. Mangkin khusus Calonarang, dini Nyalonarang neked bedlod di rumah sakit dingeh. Mai, mai liak, gitu, kamar mayat bersiap. Jamané jani, dumakel ida dané sareng sami ngiring, ajegang seni lan budaya Bali, taksu jagat Bali, malarapan antuk sesolahan Calonarang, iraga mangda ngajiang, iraga mangda ngélingang, yén sing iraga nyén buin. Cara pangandikan Gus Ajin tiangé to, balian cuing pet itu. Cuing pet. Bukan pang sing pragina ané amprah bangka, iraga dadi watangan to. Tapi bersyukurlah, artinya masih titiang dipercaya sebagai seorang seniman, dipercaya untuk menghibur semeton sareng sami. Mari kita berkolaborasi untuk menciptakan suasana yang aman dan damai untuk sebuah seni lan budaya. Yén suba ada Calonarang, wah, ané biasa pules lit begadang. Nah, genep-genep nih, ada pencinta bondres, ada pencinta sisia ngereh, ada pencinta kerauhan, ada pencinta watangan. Ada yang sing ngerti jak gumi ini tuh. Asal pada nak ngereh, gitu, jeg kadung mabalih, khusus mi jegég no, jegég no, Ci, jegég no, Ci. Asal ada né kerauhan, mi seksi né kerauhan tuh, coba cang bang ngejuk, ada gén. Ada gén, ané watangan paling tuh. Nak pules-pules koné uber tuh. Mengkelot watang, bo, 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 oh, kena uber. Masih tetap mati. Tapi uniknya di Bali, watangan Calonarang paling spesial. Uling idup dadi mati, setelah mati bin idup. Itulah kesaktian gumi Bali yang harus kita jaga bersama-sama. Makanya tiang mungkin ngayah Calonarang cara niki kan anggon demen tuh. Inilah Bali yang harus kita jaga. Napi nika Bali? Bali nika adalah sebuah pulau kecil, tetapi memiliki sebuah makna dan taksu yang begitu hebat. Bali, BALI, té papat aksarané. BALI, ba, aba, liu, isiné, isin Bali tuah papat, banten, adat, lelanguan, idep. Nyén ja ngoyong di Bali, nu ngraksa gumi Bali, seranané wantah banten, pang nyak gumi Bali tenget. Nak Bali teka yén sing nganggon banten sing nyak tenget. Rangda selegan di témboké, biasa gén ja. Tapi yén jangin banten, sang bisa tenget. Sang né, deji rangda sang. Contoh, punyan kayu né gedé né. Coba di janginé saput poléng, di janginé canang, biasa gén. Coba liwat peteng ini, set. Misi saput poléng, ngejar langsung. Nak ngutang luluan, kita masih ngutang luluan di samping kayu punyan tiingin. Jangin tulisan dilarang buang sampah, binjep gén nak ngutang. Bisa Softex, makanya penyanyi ini bisa kéné ya. Kena Softex tuh. Misi melipstik penyanyi, kan lipstik bekas mén, melipstik penyanyi ini. Jangin tulisan bin kawasan suci, mohon jangan buang sampah, pinjepan gén suruh minum. Klotang, coba beliang kamen poléng saputin. Ongkon mrérén sing nyak. Sugra. Tiang ngilang margi. Yén coba yén masaut yén itu. Oh. Bisa. Makanya yén mbok saput poléng tuh tenget. Makanya ida dané sareng sami yén ngelah kurenan biasa melali pesu, pang lebih tenget kurenané kamen poléng salukin. Nak ngemitranin sing ada bani. Tenget, tenget gitu. Padahal jadi persiapan tenget luar biasa. Persiapan tiang buman bisa njem di lalapan itu, wih, ningeh kuntilanak. Oh. Yang mau berpikir nih, tenget tongos nih, kuntilanak liu. Isi cicing bilang, tenget. Tapi yén sing jangin banten, sing nyak metaksu, inilah banten. Banten sing perlu gedé. Makanya raga sawana ke pura nak bebobog lebihan. Kurenan tiangé begitu, antar. Ija, Mak, ke peken, meli apa, meli buah. Begitu, apa ke pura désa, oh, dalan, Pak. Buah meli, metawahan bangka. Buah ji 50, tahi 25. Udah canang ji 10 tali, tawah ji 5 tali. Tapi meli sandal popit ji 150 bani. Borin sandalé jang di sok keben itu aturan. Binjep tunas ya gitu. Ih, yang ngomongang bakti, nyén sebenarnya bakti ya kita kurenan. Iraga sing ten bakti sesungguhnya. Coba pikir, ke pura Ratu Betara tiang ngaturang gebogan, mangda tiang selamet, pun lagi besik selamet. Panak tiangé mangda selamet. Niki ujian P3K pun pang peno lolos-lolos. Niki kurenan tiangé aduh gelem. Magenep papat pinunas ni ngaba gebogan sok. Suun bakti canang ni tunang, buahné abane mulih. Betarane puasa no. Yén saja bakti serahang tuh. Ané lucu-lucu kan biu-biu ané matah serahan. Nyén bang biu matah mangkuné. Mangku gigi kan sing lah. Ulin cuma gara-gara mangku gigi palsu, désa ngutah. Gigi palsu nginang mako gitu, wah. Ya, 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 ya. Jadi magiang kicau ya. Gitu, mangku nak gigi palsu, ocel, ocel, ocel gitu. Mamang ya apa, mai jemak, bluk ulung gigi. Barak kumbone mesti gitu. Ah, mai malu, geng, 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 Kak. Ida Betara mapica mirah delima. Barak sajane raga nyemak mil langsung krama sareng sami sampunang dumun budal. Ida Betara mapica mirah delima niki. Wah, nunas konyangan besuwune kene. Om dewa. Engkeng kak, engkeng kak ijo. Gigi paling aligi ternyata disangku neket. Marorin krama nawa gitu yang semeton sami wau temirah delima nika gigin mangku kecil. Desa ngutah. Kena nak kewek banten lah anggon nengetang gumi. Adat iraga ngelah nyama braya, iraga ngelah misan minon, iraga ngelah keluarga. Solehnya orang di zaman sekarang ngajak cicing ngorta, ngajak miong diskusi, tetapi ngajak nyama puik. Ini harus betul-betul kita jaga dan harus betul-betul kita perbaiki secara pelan-pelan. Yén suba nyama Bali medagang jak bangkrut. Yén suba nyama lén jak maju, kenapa? Karena raga SMS susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. Yén ngelah pipis, ke pisaga mau belanja, yén ba sing ngelah, misan anggehin. Nah, Bali ini. Makanya lan nyama braya tekekang, ulengang, kayunin kéngkén iraga pang nyak paras-paros, pang sing bungut dén paras-paros, tetapi jite bras-bros. Lelanguan-lelanguan kinaraning solah, solah kinaraning tingkah, kéngkén iraga masolah, kéngkén iraga matingkah, pang saja sesolahane nganutin solah ane patut. Kira kurenan tiang itu beliang HP Paramex. Pro Max itu ada nih tuh. Beli ji 14 iraga ngamah Paramex di rumah sakit nasi melian paket. Yén bu ngerejang kena sing rejangé tolih, sing timpalné tolih, sing betara pendaan nak HP pendaan makanya kurenan tiang nak jelema antik. Ngunggahang canang di kemulan pang pat ngunggah. Ngunggah di Facebook. Munggah di Instagram, munggah di TikTok, mara di Kemulan, kala Betarané canang sisa bakaté. Kupang telu munggah. Nomor 4 ané paling penting, idep. Dadi nak Bali harus ngelah prinsip, dadi nak Bali harus ngelah idep. Bagaimana menjaga taksu Bali yang kita miliki, kéngkén iraga ngajegang seni budaya Bali. Ida dané sareng sami nonton Calonarang, selain menonton titiang nunas pangrastiti semeton sareng sami ring Ida Betara pamekas riki, dumadak dumadik sida nayuhin jagat Buahan lan sekitarnya. Pang sing mabalih gén, mé, aku ben misi minum neked dini. Nah, di olas niki. Ané nyemerang iraga, ané nyacadang iraga, ané nyelekang iraga, ané ngwangiang iraga, lan wangiang sareng-sareng pang sing cara nyaman dangi Tompel. Ini lemah gelem-geleman. Ini kan, Bu, jelakoné poloné pel. Telang. Ring penabuh sanggar. Apa adané? Lah, sanggar apa iki, lah? Apa niki sing sanggaré ono apa? Hah? Sliwah. Wah, sliwah ya. Ora iso sing sliwah iku gambelane gangsu maprada iku kok sang sekesel ya ora. Gong besi, kayu bungkalan yo. Apik-apik ya ora apa-apa. Cuing pen. Ngemel. Seger. Hah? Kang Orto nih. Sing itu mami jaguranan. Sehat? Kencing lancar? Iya. Nah, ih, nak kéngkén lah nih. Ih. Pel. Ya, Tompel lagi pecalang nih. Kita ketemu lagi. Jangan pernah Anda kecewa ketika disebut gong besi, jangan pernah kecewa. Tapi kreativitas Anda luar biasa. Da ngugu munyin bojog ini. Munyin bojog. Ci. Oh, makasih dong. Mencang orang jitung. Mencang orang ci bojog kan ci lutung. Hanya sesama jenis yang bisa berkomunikasi dengan baik. Oh. Luar biasa, pidan ditu ngigel. Masih. Kan ujan-ujan, bleb-bleb. Si kolam to. Cék-cékan to. Jani maan tongos Déwa Ratu melahné dengan dekorasi yang luar biasa dan begitu. Binjai. Wih, dija ben ngalih beringin dekorasi luar biasa. Sing dekorasi nak punyan bingin teka to. Kadén ci dekorasi moné gedé binginé dija. Penyor biu kukung moné to. Iya dong, nak tradisiné, coy. Pang monto ja sampi. Dekorasi dingalih, dikelilingi dengan berbagai dekorasi. Ada tiga, teka. Dekorasi kupu-kupu barong. Sing. Tuh, misi barong. Berarti kan kupu-kupu barong. Coba tuh misi rangda, kupu-kupu rangda adané. Bisa aja. Né gruda dija ci ngalih gruda kampidné kebat kala di betén. Sing. Né gruda né. Oh, gruda. Jero mangku udah duriné. Engkén mi. Sing ngerti cang engkén mi cang yan. Ini sabatang cang mi cang. Nunggu juga barang-barang mudah. Lho, kéto ang bos sibuk uli ibi sanja sing pules to. Né tinggal. Ih, ilang bocok to, to. Ayo ngalih mi lu. Udah mi alih ci. Nih, nang kan. Mangkal niki suksma niki semeton niki ring. Méja mati. Asal né idupang to mati. Né, né. Cium sik. Né. Idupang. Cék. Ané idup ci ngapa kedua to? Cék, cék. Oh, terus sih kan. Kéné carané, sing idupné ci mati anyang. Tes, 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 ya, bobo. Ini hidup, eh. Ané ngorin ci pesu né nyén. Lelima. Lelima mi ci pesu, besik ké idup. Nah, nah, bobo, bobo, hidup, hidup. Hah? Ci idup, ci idup, sama saya idup. Méja mati. Cék, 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 cék. Oh, idup, idup. Idup. Mati. Nah, kéné carané ci mati besik. Mati besik, sing kan. Oh, berarti yang ci don idup, ya harus idup gitu. Makanya ci ya dua. Cék, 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 cék. Cék, tenang. Hidup, hidup. Main ci, pokok ci lah masalah né jam kuda Calonarang né kesuwut pinjem. Cék, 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 cék. Aduh, subung jatuh. Cék, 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 muluk. Mi, mi, mati. Cék, cék, pri. Léak, boy. Cék, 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 cék. Hidup kok, hidup. Hidup. Nah, né, né, hidup, hidup, kan. Né, hidup, né. Cék, oh, cék, cék, oh, hidup. Cék, cék, cék. Bangkol. Né hidup, né. Cék, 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 oh. Nén malu. Kéné, apa, apa? Ngap, né sebenarnya, anu, né, soring ada, nah. Apa? Soring, soring. Soring apa? Barang-barang ini soring, né. Storing. Oh, kita bakal aja, kita bakal aja. Oh, ya, ini renyah. Hidup, hidup. Hidup dah. Sangat, Bapak. Ini coba, Mas. Udah, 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 udah. Nah, nah. Sing lagi masa stres ini ya. Ah, jangan lek, nah, jangan, jangan. Ini lek. Ini gerudon lek aja. Hidup, hidup. Hidup, hidup, nah, nah. Itu kan itu ya, pertanyaan. Nah, mau mulih mau banjir. Tidak. Nyiur tau nih. Nah. Oh. Kenapa udah ngotor dong? Sing, sing, sing. Hah? Oh. Nggih, nggih, jero, mati apa lu, jero? Nggih, nemu ketemu niki. Nggih. Cek engké niki kena jero ni udah. Sing ngerti kan, eh? Wah. Nah, nah. Oh, Enggak. Nah, engké deh nah. Eh, tengil banji. Nah, lalu wes. Pidan raga maan ngigel uyak ujang. Jani ngigel uyak mik. Iya. Nih, jelema stres sih, malah. Si udah apa gergaji? Ah! Boyongan, boyongan. Ah! Ah, si konek, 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 konek. Nah, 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 nah. Aja, jelema, apa jelema, jelema, jelema aja, apa gitu. Seperti apa, Bapak? Kena ngat ke si metatu apa buin gergaji? Apa ngat? Tadi ngat, ngat. Oh, apa ngat? Weh, tusuk gigi itu metatu iki. Bungut ini cek tak sudah lah, cek, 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 cek. Jero. Kéngkén ini nih. Ini, ini, ini maksudnya. Oh, weh, gumi gerubuk nih sih. Berarti gumi gerubuk, maksudnya sing ngigel sing ado. Eh, ado pragina kéné, Ci. Eh, gumi gerubuk. Sing gumi gerubuk, ci lemah lega, ci, ci udah, ci, ci pesu ngebles, ci, nih. Ya, kuwi masalahnya ngebles. Weh. Engké. Eh. Eh, eh, eh. Apa ben kelabo ci pesu? Nyén nagih kopi, atau seneng nagih kopi, yo? Nih, mi, mi penabuh salah. Ah, apa, apa, sengken, eh, mi, mi penabuh, anggo sih. Tahu aja, Mak. Nih, nih, mi selain dingin. Cek mi selain dingin. Mi selain dingin, mi, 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 mi. Eh, bungut, boy. Si bunyi cing ngepel. Eh, nih, nih, anggo. Ah. Nah, cang beluung nih. Nah, cang nih, anggo, cang. Sengken, nah, sengken. Boh, boh, boh. Eh. Si Adi ci nomplok. Sing masalah kadang cang ci ada masalah aja dua. Jangan ci berlarut-berlarut masalah ci, cang ci menyelesaikan masalah ci. Ternyata cang termasuk dalam masalah. Kena ci ngomong apa sebenarnya? Man ci cara busana. Eh, ayo, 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 mangku. Sira. Oh, oh, oh. Iya, aja. Igal mau malu, malu. Nah, kalau kalian igal malu. Iya, lu ci ngerti. Rah kongak bo khusus ngenang ci gamelan. Oh, gitu. Ini ada nih, Rah. Rah kongak. Dari Sanggar. Oh, ini bawa, bawa tuh. Nah, sengken. Rah, ayo kita. Widiano, apa Widi Widiano? Yansa. Penyanyi kuning tuh. Yansa udah sih. Yansanya. Yansa tuh. Oh, penyanyi Bali tuh. Ah. Ah, itu Yansa. Yansa, nah, nah. Hah? Magamal, magamal. Nggih, nggih, nunas. Acekean aja, Bos. Mangke gemblong mando, suara mangke. Dikit lagi kata raya, dikit lagi kata pada. Reng, nah, ya siap, pungut cigal lagi, Pak Haji. Nah, nah. Nggih, bener. Nah, sengken nih, kah? Nah, sengken, ya, sengken. Eh, Ri, ganti mik jené, Ri. Ri, udah lihat-lihat nih, Ri. Ganti mik maning nih. Jukut gedang betangki-tangki. Yé! Gedé ada bayu. Terima kasih. Singkat cerita dan Yahud. Pincuet. Lias. Eh, lima cicing juga ke siapa bayu ke udah juga undang liak. Undang. Dah, aja mau banci gumi buah nih, kada siapa nih? Gumi wayah nih, nak wikan-wikan ini udah belajar banci ngomong-ngomong yang enak-enak. Ini lah gumi nih. Ih, buahan. Uli ja. Tabanan. Iba uli ja. Dengar. Ci uli ja tu. Uli jumah. Kén, cing kén. Buah ni terdiri dari tiga banyak. Apa? Buah kaja, buah tengah, buah kelod. Banyak busa, banyak kawan. Apa bensin? Dalam. Banyak dalam. Wah, pada banci tu. Buah adalah bagian daripada Kabupaten Tabanan, Kecamatan Duyung. Hah? Oh, gitu. Oke. Ci Kabupaten Tunjuk. Apa? Kabupaten Tabanan. Kabupaten Tabanan. Kecamatan. Margo. Joh, nih Margo, Kecamatan Tabanan. Kecamatan Kediri, pelih, yang sebelah Kecamatan Tanah Pekat, sebelah yang Selan Bawah. Joh aja bungut ci orang Ci mula, ci mula sing nawang Kecamatan Tabanan, Provinsi Kebon Tingguh. Ci bencik bungut ci patuh Provinsi Bali. Provinsi Bali tuh. Makanya dini dengan awak-awak. Tadi gitu. Tenget gumi. Dija gumi tenget lah. Dija. Dija ada gumi tenget. Dija orang ci tenget. Ini, ini. Adi bisa ci ngomong tenget. Sejauh mana ada sing orang ci tenget ci ngomong ci. Wih, ci sing nawang. Mbok ya sing, mbok ya nawang kan sing metakon ci, ci. Seluk aja korong ci nya. Cina gengken. Mun len bepesunon blok kan di sisi memedek. Aja ya gitu ya kayak orang tenget. Belajar mau menyambung gitu. Kan ini. Yén nyama ci, nyama ci, nyama anjung deh, ya lawan ci. Mani apa orang ya? Yén ngomong lian, lian aja ngomong yang belah cuanen. Iya, iya. Udah nyaman dia sama ci. Udah ya. Oh, ujang cang sama ci. Cang ada sama ci ya. Cang ada nyeluk kolong ci ya. Adi seluk kolong cang. Udah orang cang, be urus lekak sih ci cang. Eh, yang seluk ci kolong nyaman ci mati, dah kan yo. Mati sih, Mi ci mati. Ah, udah bendok, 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 bendok. Ci lisam ci mi cang eh. Cang ada sing cang isi mi nih. Oh, nah. Engké lah nih. Ih. Ci ngomong apa kena ci usang? Cang ngundang liak. Ngundang, ngundang ci liak eh. Apa salah liak eh? Memang liak kenyem. Dijak cak cang bantangnya. Yén salah liak sing ngundang cang. Kenapa cang ngundang liak? Karena cang menyama ja liak. Eh. Dah sombong maji dija ci dia nebo liak. Dadong cang bisa ngeliak. Weh, serius kan? Serius, oh, keluarga. Mi, aduh. Kurenan cang bisa ngeliak. Aduh. Oke. Dadong kurenan cang liak asli tuh. Mati pun awang ci kurenan ci bisa ngeliak, udah kurenan ci juang ci. Metes. Metes sing ya? Cang dadong. Eh, yén ada nang panahné bisa ngeliak, apa buin kurenan ci orang ci bisa ngeliak, nya sedot bol ci. Boleh cang sedot, boleh sing demen gitu ya. Jadi sing demen? Di malun boleh tagih. Langsung cang liak. Oh. Aduh, aku geli dengarnya. Bungut ci geli. Aja, aja, cu, omong, cu. Dong, awang-awang. Kurenan cang bisa nyok itu. Kelet bungut nih. Nak kegelan bungutnya kelet. Nyedot bol. Bol apa ngidangnya? Lemah lengah. Bola voli. Oh, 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 mencelep kalian kalau. Eh, dah, jom, aja, kada ci liak tadi gitu, halo, halo. Aja, ci ngomongan. Liak ada nak mau merubah di madan ilmu, ada senang idang nepo ya ada bisa liak. Ngacang jo. Hah? Ah, Bo. Jo, mandi ada, Ci, Pak. Berarti ngacang jo. Iya, nado nang bisa ngeliak kanti yang orang bisa, bisa orang aku dia nalil mati yo. Anggalan ya Aja Wero nang ngomong tentang liak apa namanya. Aja Wero tuh? Ih, Aja Wero, Aja Wero, Aja Wero. Bungut. Ojo Wero. Ojo Wero. Hah? Nah, Ojo Wero, Ojo. Ojo, Ojo. Ojo ngono. Ojo ini. Ojo Ayuwo Wero. Oh. Dong orang-orang Ayuwo Wero tan sidi palania keputusan Aji Saraswati. Mana di orang ki? Nah, karena cang orang, karena cang sing nawang. Oh. Oh, yang sing nawang, sing Ayu Wero. Yén dia demen ngorang tentang liak, sesungguhnya ya sing nawang liak. Ané ngorang, ané nawang pasti nengil. Makanya dua-dua pidan nengil, mabanteng kena dua pidan nengil. Ada. Oh, nengil? Iya, lo di rumah cangé ten, semua mantra nengil ya. Oh, ulian dia anu bisa ngeliak. Kolok. Oh, cicing. Wis seken di paling. Ada. Iya, nak dua-dua pidan, coba toleh nak dua-dua pidan mau Engken. Ten keras-keras. Eh? Iya, pasti mabanten, masegak gitu. Pasti kemek-kemek gitu. Kemek-kemek? Karena itu masalah rasa dan rasio. Rasa rasio, eh? Pertama itu adalah masalah etika hubungan personal God and impersonal God. Apa tuh? Hubungan yang bersifat pribadi dan hubungan yang bersifat non pribadi. Makanya yang tampak dan tidak tampak disebut dengan cetana acetana. Cetana? Cetana ning ngenah. Acetana? Ané sing ngenah, makala ané sing ngenah Ida Betara kéngkén pang jadi ngenah diwujudkanlah dalam pelawatan dan petapaan pang melawat, makala madan pelawatan pang metapak, pang membentuk madan petapakan. Makanya ada madan tapak sirang pada. Apa dah? Batis nih kene ini tapak sirang. Kita ngigal deh, Yan. Kan kelihatan tuh. Nah, di mana ada Tuhan? Di mana? Di sini ada Tuhan. Udah di ini orang jadi Tuhan, di pura ada Tuhan. Di pura ada Betara, di sini ada Tuhan dan di pangkung ada belusan. Iya, maksud cingké. Ini maksud Cina. Di ini Tuhan karena sing belusan Tuhan. Tuh, kita nambah deh. Tuhan. Gembel-gembel sih mesti ngomong. Mana kita dan memen jangan. Dah jombo ngomong-ngomong tentang Betara. Yén sesungguhné Betara to sing ada ngidang nepuk Betara, pada wangi. Dija ada ngidang nepuk Betara. Uling dija, dah jom mencari lemau. Sama takon. Engkén. Ci taén nepuk Betara? Sing. Ci taén? Sing. Serius né, ci taén? Serius. Ci taén? Sing. Suud dadi mangku, Per, ini olas. Iya, kau coba ujung dia cang orang suud di mangku. Mun sing taén nepuk Betara dah. Dija sing ada ngidang nepuk Betara, dah jom mencari lemau. Mungkin kesediaan melajah sastra. Cang mau takon ke ci, ci muspa ke pura apa lé ci? Ih, nunas ical Ida Betara. Nyén tunasin? Ih, di pelinggih, hai. Ida Betara. Au. Bé sing tepuk nyén ajak ngorta. Ih, nah Ida Betara to cara lalah, dia ci nemu lalah. Sing ada dari nemu lalah, pada wangi. Sumber lalahé dija? Di tabia. Tepuk tabiané. Tabia tepuk. Itulah sumber daripada yén jani ngomongang Betara, cén sumber Betarané. Ih, sumber, ih, sumber waras, Jawa. Ungut. Nah, lalu ci ngomong, ci taén nepuk Betara, ci. Busan. Dija jadi nepuk Betara. Dingeh ci pangandikan jero bendésa. Bendésa ada orang kéto, dan ada sami nunas melinggih, sandok Ida Betara medal. Iya, oh. Medal. Makanya di Bali itu hal yang tidak berwujud menjadi bisa berwujud. Oh. Inilah konsep perelingan Ida Betara berupa linggih dan berupa wujud, disebut dengan personal God and impersonal God. Makanya everything will be impossible. Apa? Impossible. Apa tuh? Apa tuh? Apa kadén ada yang awang sesuatu? Makanya di Bali nak sing nawang perbawan Betara, Hah? Tapi diwujudkan. Kenapa diwujudkan? Tadi gitu. Karena manusia zaman sekarang ingin melihat yang nyata. Inilah generasi muda ragané. Oh. Makanya bisa mimuh Betara nih. Mimuh generasi ya? Ju macang lah rangda ukud, bin ngaé bin rangda bin ukud. Oh, bin ngaé rangda ukud. Bin ngaé bin kerauhan, bin ngaé bin ukud. Bak, dari ini banjar misi rangda. Makanya pang sing répot, onyo rincang melajang ngeliak lan pang onyo di rangda besik-besik. Omong. Wong cik. Besik-besik ngelajang liak, nah melér, nah ngelajang liak aja nunggu sesuunan, nah wangi. Apa sesuunan tuh? Ih, sesuunan, sesuunan. Sesuatu yang disuun disebut dengan sesuunan. Ini, oh, Yén keranjang lantas, abo ke peken, tukang suun di peken Tabanan tuh. Suun dia ada aneh. Sesuunan. Sing ya sesuunan. Sesuatu yang disuun disebut dengan sesuunan. Se ada dari satu, suun, satu suun. Bungut sih menepuk. Pangkalah aja nih pokoknya. Dija ada suun, sesuun, seda satu, suun, seda lah putih. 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 Putih tuwit. Wit. Hal yang bisa kita wujudkan dalam bentuk kepala yang cerdas, maka madan sesuunan. Sesuunan. Dengan pikiran yang cerdas, nah, dan hati yang putih, dan menemukan ketulusan sejati, itulah disebut dengan sesuunan. Oke. Apa aja yakini ci, apa aja sungsung ci, Benar. Apa aja pikirkan ci dengan tulus ikhlas, itu sesuunan. Yang talenan suun ci, tapi ci meyakini sesuunan. Se apa hidup? Apa? Do, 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 joh, do, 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 bos, Pak, joh, joh, ambil. Nah. Oh, cara ya, tuh sesuunan. Mencuri jumah, cang itu, beng, beng, bebotoh, apa sesuunan bebotoh? Sayang pengayam-ayam. Melontar nih pengayam-ayam. Hah? Nak bisa kisa anggon sesuunan, linggihanga beten pelangkiran, gantunganga di pelangkiran, doang anggon sesuunan. Oh. Karena dari sanalah dia meyakini ada sebuah keberuntungan. Oke. Oh, gitu? Yén maling apa sesuunané? Apa? Obéng diyakini, to tengetang, apa ané tengetang, to bah anggon sesuunan. Oh, gitu? Oh. Yén kuntilanak ci jumah busané. Nah, bungutné anggon sesuunan, makanya. Dah kéto, baju denang nalo, kada ci dadi kéto. Inggih. Apa? Sing, cang matakon. Sini, Pak. Cang matakon. Sing, ngomong. Sing, cang matakon. Apa? Apa dot ci ora? Jani ngetang ibu. Nah, ada né madan dikusiman. Ada iraga dikusiman ngiring Gusti Gedé Lon. Oh. Rauh kesah Ida saking Wanayu. Jagat Wanayu. Men. Dadi ané madan manyeraka dini di jagat Kusiman. Saja. Del pangandikan Ida Sang Prabu kéngkén. Kéngkén, Dok. Paman, yén i déwa dot dadi ané madan kaki poléng kesiman, ada tugas manira, né harus tekedang jani. Nah, pang sing lantas né. Matakon iraga jak Ida apa ya tugas sujatin. Coba kita main kaki. Benar, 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 benar. Wah. Debes atep tangkah ngantuk. Iya, ada nyawan liu di. Batis cangé ngincer nyawa. Kéné cang apa nutuh batis cang. Oh, ya malu makacakan ya. Wih, Déwa Ratu. Man, cang ngincer nyawan jadi besi. Kadén nak cang taén ngincer nyawan di kalangan kayang ci. Inggih. Nebin. Titiang sampun di jaba niki panjakan. Gadang-gadang nyawa. Mati dini. Yan cang ditu ngoyong mik cang idup batis cangé ngincer. Nah, sing kén. Makanya cang ngalih tongos dini. Nah, nah, nah. Inggih mamitang lugra. Mamitang lugra titiang kriana. Gusti Gedé Luh titiang parekan sayang sampun sayaga niki ring jero. Meja. Siap, siap. Ya, sakit. Nungalaken Sang Hyang Ketu. Teka, teka, Sang Hyang Rau. Ri sampun sida nunggal panugrahan Sang Hyang Ketu kelawaning Sang Hyang Rau. Yan tian sumuluk tejanir Sang Hyang Baskara. Tios kadirasa sunar Ida Sang Hyang Surya, kadireb-reb mikanang Surya. Sumilih piatu marwata ring sorning mega. Mengkeb di betén gulem. Manawa mata takut iya tepusing. Ngedot perlu bawan pun sira. Kedelok iya tetenan. Mirip jejeh ngeton sapa medal Gusti Gedé Luh.